Nunanit tamalaanit Nunatta Ukkatarineqaleruttorfiani Folketingimut qinersisoqalerpoq. Kalaallit Nunaat sinnerlugu Folketingimut ilaasortassatsinnik marsip 24-ani qinersisussanngorpugut. Jeg har i dag indstillet til Hans Majestæt Kongen, at der udskrives valg. Ataqqinartorsuarmut kunngimut ullumi innersuussutigaara Folketingimut qinersisoqarnissaa. Nunat Avannarliit Atuakkiortunut nersornaasiuttagaannut ukioq manna innersuunneqartut ilaat Qanoruup naalernerani ilaatigut takusaqarfigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Folketingimut marsip 24-ani qinersissaagut. Ilimagineqareersutut ministeriunerup Mette Frederiksenip Folketingimut qinersisoqarnissaata ullussaa ullumi nalunaarutigimmagu qaammataanngitsorluunniit qaangiuppat qinersisoqartussanngorpoq. Om to dage er det officielt forår. Ullut marluk qaangiuppata pisortatigoortumik upernaleqqaarfiussaaq. Asasakka nunaqqatikka ataqqinartorsuarmut kunngimut ullumi innersuussutigaara Folketingimut qinersisoqarnissaa. Sumi inissisimasunga nalunngilarsi. Ministeriunertut ingerlaqqissanersunga Socialdemokratinut qanoq qinersilluartiginersusi apeqqutaavoq. Marsip 24-ani 2026-mi Folketingimut qinersisoqassaaq. Nunatsinni partiit tallimaasut tamarmik Folketingimut qineqqusaartitsissapput. Folketingsvalget, der afholdes den 24. marts 2026. Ministeriunerup Mette Frederiksenip Folketingimut qinersinissaq avammut nalunaarutigereeraalu Inatsisartoqarfimmi partiit assigiinngitsunik suliassaqalernermikkut qularnanngitsumik ulappuserput. Naleqqap naatsorsuutigaa pingasunik qineqqusaartitsissallutik siulersuisuunerilli ataatsimeereerpata nalunaaruteqassanerarput. Inuit Ataqatigiit suli avammut oqaaseqarsinnaannginnerarput. Demokraatit aamma qineqqusaartitsiniarlutik oqaatigaat, taamaattorli suli oqaaseqarsinnaannginnerarput. Bentiaraq Ottosen qineqqusaassasoq Atassutip nalunaarutigaa ataatsimeereertinnatilli suli maannamut oqaaseqarsinnaanngillat. Assigiinngitsorujussuupput, inuusukannertut, utoqqasaanerulaartut, tamarmik uannit inuusunnerupput. Siumut Folketingimut qineqqusaartitassatik marsip ulluisa tallimaanni nalunaarutigissavaat. Siulittaasuat qineqqusaarnissaq pillugu ima oqaaseqarpoq. Siumut siulittaasua Aleqa Hammond, Folketingimut kikkut sassartilerpisi? Tassa sassartitassavut arfinillit qulakkeereeqqavavut. Taakkunani tallimat arnat ataatsimik angutitalerlugu. Piareersimatitsivugut taavalu aamma sapaatip-akunnera tulliani saqqummersissavavut tamarmik tusagassiortunik katersortitsinikkut. Folketingimut qineqqusaarutissassinni suut pingaartissuisi? Tassa nalinginnaasumik pingaartitaqartuaannarpugut naalagaaffiup iluani pissutsit. Nalinginnerusumik angusassaqarfiunissaa taanna sorsuutigisuaannarparput, taanna suliaq nangeqqissuarput. Kisianni massakkut allaanerulaartussaavoq pissutigalugu naalagaaffeqatigiinnermi pissutsit allatoqqinnaaq ingerlammata maannakkut. Naalagaaffiup iluani nunat allat pissaanilissuit nunatsinnik ukkatarinninnerat angisuumik pisussaaffilerpaatigut Danmarkip uagullu ilutsinni allorissaaqatigiinnerunissamik taavalu aamma illersornissamut apeqqut anginerusumik oqaluuserineqarnissaa. Siumut pingaartipparput illersornissamut isumaqatigiissut danskit Amerikkarmiullu pigisaat Kalaallit Nunaanni peqataaffiusumik atsioqataaffiusumillu taama isumaqatiginniutigineqassasoq. Tassa uani oqaatigivat allaanerussuteqartussat, suut allaanerussutigissavaat? Marloqiusaavoq allaanerussuteqarnissaat naalagaaffinngorumassuseqarnermut suliaq naalagaaffimminngaanniit tunuliaqutserneqarluni ilanngullugu suleqataaffigineqarnissaa siunertarivarput. Aappaattut nunanut allanut tunngasunut oqartussaaffik Kalaallit Nunaata pigisaa maannakkumut aaqqissuussaminngaanniit nukittunerusumik inissisimassasoq siunnerfigaarput. Folketingimut 2022-mi qinersisoqarmat nunatsinni qinersisartut 47,8 procentii qinersiartormata Aaja Chemnitz Inuit Ataqatigiinneersoq taamanikkullu Siumut sinnerlugu sassartoq Aki-Matilda Høegh-Dam nunarput sinnerlugu Folketingimut qinigaapput. Nunanit tamalaanit Nunatta Ukkatarineqaleruttorfiani Folketingimut qinersisoqalerpoq. Tamanna nunatsinni qinigaasussat atorluartariaqaraat aqqusinermi naapitatta ilaatigut neriuutigaat. Naalagaaffeqatigiinnermi naligiinnerunissaq aamma ujartorneqarpoq. Soorunami imaat. Qaqortumi aqqusinermi naapitagut Folketingimut ilaasortassanik marsip 24-ani qinersisoqalerpat qinersiartussamaarput. Tassa qinerserusuppunga aamma soorunami. Ja, qinersineq tamaasa qinersisarpunga. Qinersisilerami qinersisarpunga soorunami. Oqartussaaqataaffik ataqqisukuluara. Tamatigut qinersiartortarpunga innuttaasutut pisussaaffigaakku. Folketingsvalg, der afholdes den 24. marts. Ministeriunerup Mette Frederiksenip qinersinissamut ulluliinera apersukkatta pissusissamisoorsoraat. Tassa piffissanngortussaammat qinersissuugut. Tassa qaquguunissaa uanga taanna apeqqutippallaanngilara. Tassa ajunngilaq, kunngeqarfiit Danmark ataaniitilluta ilaasortaatitaqartussaagat qinersissuugut soorunami. Tassa pingaarpoq peqqutigalugu naalagaaffeqatigiinnerup iluaniitilluta pingaaruteqaqaaq. Folketingimi sulisut tusarnaarusuttaqaakka suna oqassigigaat taava malinnaarusoqigamami kalaaliigama. Nunatta nunanit allanit aatsaat taama ukkatarineqartiginera nunatsinniit Folketingimut ilaasortanngortussat suliniuteqarnissaminni atorluartariaqaraat aamma isummersortoqarpoq. Tassa atorluarneqartariaqarpoq, atorluarneqarujussuartariaqarpoq, taanna nunarsuarmi sumiikkaluartinilluunniit nunarput ilisimaneqalernikuuvoq. Naalagaaffeqatigiinnermi innuttaasut atugaat naligiinnerussasut aamma ujartorneqarpoq. Tjenestemandit assigiinngitsumik issarsiaqartinneqarnikuupput allallu ila taamatut naligiinnikuunnginnatta isumaqarpunga malillugu. Aamma soorunami kalaaleqateqarat Danmarkimi najugalinnik. Aamma taakkununnga tunngasut tusarusunnartaqaat. Folketingimut qinersineq qanoq inerneqassanersoq naapitatta ilaasa pissanganarneqarpaat, ataaserli allanik pissangagisaqarnerusarpoq. Tassami pissanganartuaannartarpoq ila qanoq ingerlassanersoq, kikkut naalakkersuisunngortitsissanersoq. Tassa pissanganaqutaasarpoq taanna. Qinersisariaqarpugut illersortissatsinni. Pissanganartuukuluunngilanga taakkuninnga arsartiinngimmata. Aaja Chemnitz Folketingimi ukiut 11-it ilaasortaareerluni qinigassanngorteqqinnianngilaq. Det gør jeg ikke. Qinersisoqarnissaanut qinigassanngortissananga aalajangiusimavara. Det er, at jeg vælger mig selv til. Imminut salliullunga qinigassanngorteqqinnianngilanga, nammineq inuttut oqaatigissavara piffissanngorpoq allamik suliaqarnissara. Nukiga pissaanerlu allanut atortariaqarpakka. Naak sassartinnianngikkaluarluni Folketingimut qaqugu qinersisoqassanersoq suaarutigineqarmat nuannaarluni oqaatigaa. Jeg har det rigtig godt. Ajunngilanga, piffissaq kingulleq tikillugu ilungersorpunga. Kalaallit Nunaat pillugu sapinngisara tamaat iliuuseqarsimavunga. Aamma piffissami ilungersunartorsiorfiusumi. Inatsisartut aalisarnermut inatsisaat nutaaq siorna januaarip aallaqqaataani atuutilersoq malillugu aalisartut angallatitik CVR-normumik GR-normunillu nalunaarsussagaat piumasaqaataavoq. Akuersissutit siullermeerlugit nutarterneqarnissaat ukioq manna februaarip aallaqqaataani pilersaarutigineqaraluarpoq. Teknikkikkulli ajornartorsiuteqarneq pissutigalugu nutarterinerit pilersaarutigineqartutut suli ingerlanneqanngillat. Taamaattumik allamik nalunaaruteqartoqarnissaata tungaanut akuersissutip normua maannamut atorneqartoq tunisinermi atorneqartassaaq. Aalisarnermut naalakkersuisoqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Akuersissutinik nutarterineq siulleq juunip aallaqqaataani ingerlanneqassaaq. Nunanut allanut timmisartumik 2026-mi januaarimi angalasut siornamut naleqqiullugu amerleriarsimasut Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataasa takutippaat. Timmisartumik ilaasartaammik nunanut allanut angalasut 5840-usimapput 2025-mullu sanilliullugu 20,5 procentimik amerleriarsimapput. Nuummiit nunanut allanut angalasut amerlanerpaapput, tulliulluni nerlerit inaat pingajuattullu Kulusuk. Nuuk 19-inik issileruttorfiani aqqusinertigut angallannermut aqutsisoqarfiup nunatsinni biilinik assigisaanillu ippassaq pingasunngornermi misissueqqaarnerat najuuffigaarput. Nuummi aqqusinertigut angallannerup isumannaatsuunissaa anguniarlugu biilinik assigisaanillu misissuinerit ingerlanneqarput. Aajukulu takusinnaavasi aqqusinertigut angallannermut aqutsisoqarfimmi sulisut biilertunik ippassaq unitsitsisaqattaartut. I dag er første gang, vi kontrollerer på det her besøg. Ullumi siullerpaamik misissuivugut. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu aqqusinerni nunamilu isumannaallisaanerup nukittorsarneqarnissaa Naalakkersuisut siunnerfigaat. Taamaattumik aqqusinertigut angallannermut aqutsisoqarfimmi sulisut nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni aamma angalaassamaarput. Vi kommer til at besøge Sydgrønland, Østgrønland og nogle steder i Kujataa, Tunu Kitaalu tikeraassallugit pilersaarutigaarput. Aamma siunissami tikeraartaqattaassaagut. Suummita misissorneqartassappat? Så kontrollerer man køretøjet, om det i virkeligheden er i forsvarlig stand. Biilit isumannaatsuunersut misissorneqartarput. Imaassinnaavoq assakaasut misissorneqartut. Assakaasut qullilluunniit aserfallassimappat. Tassa taakkuupput massakkut nalilersortakkagut. Piffissalli ingerlanerani misissuinerit annertunerulersinnaapput, biilit assigisaalluunniit ajoquteqarpata kinguneqartitsisalersinnaajumaarlutik. Så bliver det sådan, at man enten kan få, du er godkendt, Biilitit ajunngitsutut nalilerneqarpata akuerineqassapput. Biililli ajoquteqartutut imaluunniit amigaateqartutut nalilerneqaraluarpataluunniit aamma akuerineqarsinnaapput. Kiisalu biilit ajoqutillit iluarsineqarnissaasa tungaanut aamma angalaqqusaajunnaarsinneqarsinnaapput. Aqqusinertigut angallanneq isumannaatsumik inissisimanissaa pingaarnertut siunertaasoq aamma oqaatigaa. Vores arbejde er i virkeligheden med et mål om at løfte Biilit teknikkikkut pitsaassusaat qaffasissumik inissisimalernissaat anguniagaraarput. Taamaalilluni ulorianartorsiortitsinnginniassammata ajutoortoqannginniassammallu. Nuummi maannakkorpiaq nakkutilliineq siunnersuinerussasoq aqqusinertigut angallannermut aqutsisoqarfimmi allaffimmi pisortap aamma oqaatigaa. Nunat Avannarliit Atuakkiortunut nersornaasiuttagaannut ukioq manna innersuunneqartunut ilaavoq Deborah H. Kleist, atuagaq siorna saqqummersitaa aallaavigalugu innersuunneqarpoq. Deborah Hansen Kleist, Tippu, tamassa. Qujanaq. Uani takusinnaavarput Deborah H. Kleist atuakkiaminik saqqummersitsinerminut atatillugu siorna oktobarimi Illermi pulaartuusoq. Nunat Avannarliit Atuakkiortunut nersornaasiuttagaannut innersuunneqartut saqqummiunneqarput. Taakkunani Kalaallit Nunaanniit ilaalluni Deborah H. Kleist. Innersuunneqarneranut allaaserisami allassimavoq Deborahp atuakkiaa Sarsuatitat qaffasissumik atuakkiornikkut pitsaassuseqartoq, oqaatsit tungaasigut eqqortumik sanaajusoq. Taalliarpalaartumillu inuup pinngortitap piffissap ataatsimuussuseqarnerlu allaaserisamini ataqatigiisikkai. Imalu nangillutik allapput: Deborah H. Kleistip suliaa inerilluarsimasuuvoq, pisariaqartoq pissutsinullu attuumassuteqartoq. Sarsuatitat atuakkiornikkut ilassutaavoq, inuunermik tarrarsuunnarani kisianni aamma paasinnittoq. Taamaammallu Nunat Avannarliit Atuakkiortunut nersornaasiunneqartartumut innersuunnissaa naleqqulluinnartutut nalilerparput. Aamma atuakkioqqissallutit? Ja, atuakkioqqikkusuppunga. Ja. Ja. Nunat Avannarliit Atuakkiortunut nersornaasiinerat oktobarip 20-ani pissaaq. TV-kkut nutaarsiassaatigut saqqummiutereeriaratsigit naggasiinialissaagut, tassuugu silassaq saqqummiunneqareerpat unnuk manna arfineq-pingasunut qiteqquppat aallakaatinneqartussaq qilanaartuutigisinnaavara. Unnussiorluarisi, ajunnginniarisilu.